Azul merra fell-awen. Nefreḥ imi d-nusa ass-a ar tmeɣra-agi i d-texdem la CAM Agriculture Montréal. Dɣa tgerrez tmeɣra-agi imi yella deg-s Massi, Weɛli Rezqi akked Tefsut. Dɣa nekkini lliɣ dagi i lmendad n Tefsut, u daɣen ssutren deg-i i wakken ad d-ɛiwneɣ s l'animation. Yennayer aseɛdi amerbuḥ. Dɣa lɛeslama-nwen akken ma tellam, aql-iken-id tusam-d s waṭas, tesferḥem la CAM, dɣa s yisem n la CAM Agriculture Montréal, ad wen-d-iniɣ bienvenue, ansuf yes-wen. Uqbel ad tebdu tmeɣra, ad d-nezzi, ad d-nesmekti yiwen ucennay-nneɣ meqqren aṭas, aṭas, imi iḍelli kan, dɣa deg 24 deg waggur n janvier, i d-ilul di Tewrirt Musa. Wagi d Maɛṭub Lwennas, niɣ ad s-nsemmi ṣṣut n tlelli. Ad ssutreɣ deg-wen dqiqa n tsusmi. Tanemmirt, ilaq ad tekkrem yakk ad txedmem dqiqa n tsusmi. Ssarameɣ teɛǧeb-asen akk i lɣaci, imi tameɣra tgerrez, lɣaci ceḍḥen, lɣaci aṭas i umi yeɛǧeb lḥal tmeɣra-agi. Ssarameɣ ad d-ilint akk ass tmeɣriwin am tigi. Tanemmirt i TV5 i yettilin yal abrid tettili yid-neɣ. Donc, azul fell-awen, azul d ameqqran, azul d aḥmayan, i yessefsayen adfel-agi-nni yellan di berra. Ad nesɛedday asawaḍ-nneɣ i ukad i d-iruḥen ass-agi ar tmeɣra-agi, i ɣ-d-icebbḥen tameɣra-agi. Ur d-qqareɣ ara am lmelḥ i ṭṭɛam, mais nezmer ad d-nini nekkni i d lmelḥ n ṭṭɛam-nni, axaṭer lukan ulac-iken kunwi, ulac ṭṭɛam, ulac acu ara nečč. Donc, d kunwi i d-icebbḥen tameɣra-agi. S yis-wen i tella tmeɣra-agi, izmer lukan ulac-iken ur tettili ara même pas. Donc, sincèrement, rien à dire. Ama deg wikad i d-iruḥen yakk s lketra, ama deg wikad yurganizin, ama d les musiciens, ama di kullec. En fait, le tout, le tout, parce que nerra-tt-id di lmux, nerra-tt-id tecbeḥ, nufa-tt-id tecbeḥ mliḥ. Nufa-tt-id tecbeḥ akter n wamek i tt-id-nimajini. Je tente des vacances à mon cœur, un peu de repos. Et si tu crois que j'ai eu tort, attends. Respire un peu le souffle d'or qui me pousse en avant. Hey, fais comme si j'avais pris la mer. J'ai sorti la grande voile. j'ai glissé sous le vent. Merci. Fais comme si je quittais la terre. J'ai trouvé mon étoile, je l'ai suivie un instant. Sous le vent, et si tu crois que c'est fini, jamais. C'est juste une pause, un répit après les dangers. Et si tu crois que je t'oublie, écoute, vote encore, vent de la nuit, ferme les yeux et fais comme si j'avais pris la mer. J'ai sorti la grande voile et j'ai glissé sous le vent. Fais comme si je quittais la terre. J'ai trouvé mon étoile, je l'ai suivie un instant. Sous le vent. Merci. Ɛla ḥsab lɣaci i d-iruḥen ḥeḍren yid-neɣ, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s yiswen i tecbeḥ tmeɣra-agi. Les organisateurs, l'association Art et Culture Montréal, kunwi i iḥeḍren yid-neɣ, TQ5, yakk les chaînes akk i d-iruḥen akk ḥeḍrent akk dagi yid-neɣ, les musiciens, le chanteur, gma-tneɣ Massi. Ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah mazal d'autres occasions ad d-nuɣal ar ɣur-wen, akken ad ngerrez timeɣriwin icebḥen akter n tigi. Akken i txemmem deg-neɣ confiance. J'espère bien nella à la hauteur. Donc tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Merci beaucoup, je vous salue. Zewǧeɣ i mmi amenzu, ǧǧiɣ i mmi amenzu, xedmeɣ tameɣra s zzhu, xedmeɣ tameɣra s zzhu, a la la, mi d-wwḍen sebɛa ayyam, ya la la, yeǧǧa-yi mma meɛzuz, wanest-iyi, a la la la, ya la la, ya la, ya la la, wanest-iyi, ah, ya la la la, ya la la, ya la, ya la la la, wanest-iyi, aywa, aywa, wa, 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 wa. Tagi lxaṭer n yeɣriben, tout le monde, tout le monde, allez. Aywa. Ah, anef-as, anef-as, Barabas truḥ lɣerba-s. Ah, anef-as, anef-as, di Montréal i truḥ lɣerba-s. Aywa, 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 yallah, yallah, aywa, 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 aywa. Tout le monde, dinna, tout le monde, tiɣratin-nni, tiɣratin, tiɣratin, tanemmirt. Ay, ay, aywa. Ya lbabur bu teflukin, lbabur bu teflukin, lbabur bu teflukin, d-iwwin bu teɛyunin, d-iwwin bu teɛyunin, a Karim bu teɛyunin. Ah, anef-as, anef-as, i Barabas i truḥ lɣerba-s. Ah, anef-as, anef-as, i Kanada i truḥ lɣerba-s. Aywa, aywa, yallah, yallah. Ad s-nini Arezqi Waɛli, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Gma-tneɣ Mass Adiɛdi, bon, usiɣ-d ad wen-d-iniɣ belli 29 di février-agi, tella la deuxième édition di l'Arène Kabyle, di Montréal, tilawin-nneɣ tibaḥanin, tiqbayliyin, bien sûr, nettak-as tajmilt, donc ad wen-d-nini ad d-truḥem s ttiɛad. Aseggas-agi nessuli-as cwiya, ilindi nexdem-itt, première édition. Aseggas-agi avec un professionnel, c'est un Libanais, izweǧ d teqbaylit, neɣ palestinien, ad tafeḍ. Kif kif. Donc, avec un système de son de Céline Dion, avec un podium professionnel. Donc, aseggas-agi, ncallah, ad tilim. Mreḥba yes-wen akkit. Illa ccḍeḥ avec Yasin Yefṣaḥ, illa Mexluf, illa Ɛmer Hamel, tella Tefsut, bien sûr, toujours. Donc, ad neɛreḍ ad wen-d-nefk ayen yelhan. Nessaram-awen ad tilim, donc, s waṭas, donc, 29, di la salle diɣen di Saint-Laurent, lḥaǧa tajdiṭ, c'est professionnel, donc, lḥaǧa ay organizin, donc, tzemrem ad tafem les fiches diɣen sur Facebook, donc, tella la garderie i warrac, tella le gâteau, illa le thé, donc, sma ad tilim bien. Alors, nekkini bɣiɣ kan ad kemmleɣ deg wawal. Donc, l'Arène Kabyle-agi, elle est organisée par l'Union Kabyle du Canada. Ɣef uqerruy-is dɣa Murad Beqdac, tessnem-t yakk ahat. Ad d-iniɣ daɣen tella yiwet n tmeɣra ad d-yilin le 8 février akked Ǧaɛfeṛ Ayt Mengellat. Ad d-tili tmeɣra nniḍen le 22 février akked Zahira Bedjawi akked Ḥamid Uccen akked Tefsut. Ad d-tili tmeɣra nniḍen daɣen le 29 février. Azul fell-awen, Massi yid-wen. Tazwara ad cekkreɣ merra tiwaculin i d-yerzan ɣur-neɣ, nesɛedda tameɣra amzun d lxir, amek i qqaren akkenni. Ad sen-iniɣ tanemmirt, myal tikkelt tessefraḥem-iyi-d, trezzum-d akka i wakken ad nesɛeddi lweqt yelhan ilmend n yennayer. Aseggas-agi, yennayer n useggas-agi, il est un peu exceptionnel parce que nerra tajmilt i ufennan-nneɣ ameqqran Meɛṭub Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi. D idurar i d leɛmer akka. Azul a Taseɛdit. Lɛeslama-nwen merra tiɣratin. Neɣ mennaɣ wi ḥeḍren xerṣum ad ẓẓgeɣ awal. Lemḥayen i d-yuɣen uɣent-iyi d ras lmal. Neɣ mennaɣ wi ḥeḍren xerṣum ad ẓẓgeɣ awal. Lemḥayen i d-yuɣen uɣent-iyi d ras lmal. Imi Leqbayel dduklen, gar leɛyub ad ten-ssefḍen, ulayɣer teɣzi n wawal. Tamaziɣt d lsas-nsen, d aẓar di lweqt ad ferzen. Tout le monde! A leɛmer-i. D idurar i d leɛmer-i, wa leɛmer-i, wa leɛmer-i. D idurar i d leɛmer-i. Donc, nesɛedda des moments magnifiques, magiques, amek i t-id-nniɣ tazwara. Et je remercie ACM Production i ixedmen akk leqdic-agi, i yorganizin i tmeɣra-agi, TQ5 i iḥeḍren s lkutra i wakken ad tbusti, ad iniɣ bien, ad tbusti les artistes et surtout taqbaylit, tamaziɣt, dima ɣer zdat. Afus tiɣratin, aha! taqbaylit i wegdud s lecnu, bɣan yeddun yid-neɣ leḥsed yettu. Tout le monde. Ah, ya la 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 la, ya la la. Ah, ya la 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 la, i warrac imaziɣen. Ya la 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 la, ya la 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 la. Ah, ya la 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 la, ya nekk d mmi-s imaziɣen, aha! Allah! Yallah! A gma iḥakim a memma! Arwi saḥat! Ay tizi di Bǧaya, ila waẓer gar-asen, ɛdaw mi yesdufa yecɛel ccwal gar-asen. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen, kunwi, nekni, bla kunwi, ur nettidir ara, neḥwaǧ-iken, neḥwaǧ la présence-nwen. Tanemmirt encore une fois, Massi dima yid-wen. Yettseggix wul-iw. Tout le monde. Ay jfel ɣef win i t-yeǧǧan, d wagi d zzher-iw. Ad ǧǧeɣ ur d-yewwiḍ lawan. A gma ur k-ttayseɣ, xas zewǧeɣ, ad k-id-ttadren uḍan. Muḥal ad ḥemmleɣ akken i k-ḥemmleɣ, ad isini cerḍen wussan. Udem-ik muḥal gma ad yesfeḍ zzman, ɛgadi yerkeḍ ḥṣmu zedreɣ wayeḍ siwa. Siwa s tmara. Ɣas gar wallen-iw ass-a tɣabeḍ, deg wul-iw mazal-ik teddreḍ iressa. Ur s-zmireɣ. Aywa. Yes-k i zehhu ar ass-a ttruɣ, allen-iw mḥḍent. Akka ara ttṛajuɣ melmi ara nernu ad nemyeksel lweḥc uzekka. Tout le monde! Ay yettseggix. C'est beau, c'est magnifique. Donc, mi d-teɣli l'occasion-agi, donc, bɣiɣ ad remercier vraiment, vraiment le public i d-yusan d amenzu, vraiment, ixdem-aɣ une bonne ambiance. Ad remercier surtout, surtout les artistes-nneɣ, Waɛli Rezqi akked le chanteur Massi. Ad remercier beaucoup les musiciens i yellan did-sen. Vraiment, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ass-agi xedmen une ambiance formidable. Ad remercier les sponsors akk i yettekkin did-neɣ. Ad remercier Taseɛdit At Ḥemmuda, Ɛmer Ḥamel, i iqeddcen yid-i, i ixedmen yid-i, i yi-d-ifkan afud ameqqran. Ad remercier imdukal-iw, Karim, Yasin, akked widak yeɛni i d-ifkan afus, Salim, sans oublier Salim, akked widak akk i d-ifkan afus n lemɛawna. Donc, le gala-agi réussi, vraiment, c'est une réussite totale. Tanemmirt-nsen tameqqrant, et ad remercier encore une fois de plus le public i d-yusan. Vraiment, il était formidable, formidable. Ɛṭit ṣṣeḥḥa i widak akk i d-yusan.